härrad , mul on siin kaks härrat ja see on täitsa esimest korda niimoodi härradega vaipadel istuda selles ruumis . Härrad on käinud küll siin abis seda ruumi loomas , aga niimoodi vaipadel nad pole olnud , nagu teie olete praegu . Veiko . mul on selline tunne , nagu ma oleks külaline , kui sa mind niimoodi siis juhatad . las ma , las olla see tunne . no ütle midagi . tere , Elina . Rõõm on olla sinu vaibal . no vot , lähme sõidame selle vaibaga natuke ja võtame veel ühe inimese kaasa . kas sa tuled ? tulen . hea meelega . põnev . tere , Henri Hütt . tere . ja meil on külas täna Henri Hütt ja enne kui me Henri juurde läheme , üks mõte , mis mul tee peal siiapoole jalutades oli see , et või see mõte külastas mind juba varem . et see on tegelikult esimene meie podcasti osa , mida me salvestame pimedas . meil on kogu aeg olnud aknad või valgus või me oleme olnud õues  ja mõned nädalad tagasi oli Elina alles Berliinis ja jalutas . kui soe seal oli ? ikka sihuke 20 kandis . no vot , ja täna on meil siin , mis see on , 10 kraadi . väljas ladistab vihma . aga minu meelest ei ole Eestis olemas halba ilma , kui sul on kummikud ja vihmavari ja kui sa oled soojalt riides . ja nüüd me oleme siin mõnusas hämaruses ja rüüpame teed ja tere , Henri , tõesti . ma nüüd hakkasin siin seda atmosfääri kirjeldama , aga mulle nii meeldib mingit atmosfääre kirjeldada ja mõelda , et mis on need olukorrad , kus me oleme ja kus me kohtume nende inimestega . ei olegi vist Elinaga hästi ammu olnud niimoodi kuskil vaikses kohas oma külalisega koos , et olime siin ju augustis . ja ma üldse ei mäleta , millal me siseruumis viimati niimoodi vestlesime . et ma praegu vaatan sulle otsa ja siis . see oli meie suvesaade . jaa  aga et see on nagu kuskil kauges kehamälus , et ma olen sind niimoodi näinud . kuidas sina , Henri , suhtud sellisesse vihmasesse ilma ? pigem esimene aisting on ikkagi selline kergelt romantiline , poeetiline . ütleme niimoodi , et ma pean ennast kunstnikuks ja siis kunstniku jaoks on selline ilm väga inspireeriv , sest et on teatud piirangud . No, see on huvitav , et on piirangud , mina just , ma ei ole selle peale mõelnud , aga kui sa niimoodi ütled , siis võib-olla tõesti , mulle meeldib ka väga vihmased õhtud linnas . noh , kui ei ole just väga suur tuul , et siin üks päev oli mingi kohutav torm . see mulle ei sobinud , aga selline nagu täna on ja kui Elina saatis vahepeal sõnumi , et poisid , kas te tahate , ma võtan teid auto peale . siis ma mõtlesin , et tegelikult ei taha . et tegelikult on nagu nii mõnus , et mul just panid spetsiaalsed kummikud jalga ja võtsin vihmavarju kätte ja midagi selles vihmases ilmas tõesti on sellist romantilist minu jaoks . ja mina olen sügislaps . mul on paari nädala pärast sünnipäev , nii et minu jaoks on see täiesti nagu loomulik olek . saad aru , ma hakkasin praegu mõtlema , et ma ei teagi , millal su sünnipäev on . no vot , ma ei ütle sulle . aga sa ütlesid juba paari nädala pärast . aga see pole kuupäev . ja  selle saab internetist teada , nii et head kuulajad , teil on paras aeg hakata kirjutama Elinale postkaarte . saatke neid tere , et armastusest.com . Henri , kuidas üks inimene jõuab selleni , et ühel sombuselt ilusal sügisõhtul saab ta öelda , et on kunstnik ? seda saab  ilmselt läbi kogemuse , aga ma ei ütleks , et ma saaksin seda öelda ainult ühel sombusel sügisõhtul , vaid ka enne ja pärast . aga ma lihtsalt tundsin , et see kuidagi on , et kui juba romantikast ja sellisest poeesiast rääkida , siis sõna või kunstisõna kuuluks ka sinna kuidagi hästi . sest et kunstnike jaoks on
selline võib-olla ilm inspireeriv ja siis seda saab kasutada loomingus ja nii ma selle sõnastuse siis mõtlesin. Paljud inimesed ei pruugi sind teada, nagu nad ei pruugi teada üldse paljust inimesi Eestis. Mind ja sind. Absoluutselt. Aga et kui sa ütled sõna kunstnik, siis mis sinu jaoks selle alla mahub, mis see on, millega sa tegeled? Ja võib-olla oleks tõesti seda veidi mõtet avada. Mul on taust on rohkem etenduskunstnikuna ja tantsukunstnikuna, aga ma teen ka visuaalkunsti ja üldiselt otsin pigem selliseid vahealasid, mis ühendaksid visuaalset ja etenduskunsti. Ja võib, sinna alla võivad mahtuda siis sellised performatiivsed installatsioonid, installatiivsed performantsid, lavastatud näitused, helietendused ja mingid sellised teatri äärealad, mis on pigem eksperimentaalsed. Kui olulisel kohal ühe kunstniku töö tegemises on sõna armastus? Ja minu töö tegemise juures on see siiski üsna oluline, sest et ma väga olen pühendunud oma loomingule ja seda ei saagi muud moodi kui armast, nagu ilma armastuseta seda teha ei saakski. Peab olema ikka mingine selline drive või... Kas sa, Henri, mäletad, millal me esimest korda elus kohtusime? Või mingit hetke? Mäletan, et see võis olla seotud kooliga, kus me oleme äkki koos käinud. Ja mõtlesin ka, et mina, Henrit, ma arvan, esimest korda märkasin kooli peal Rakvere gümnaasiumis äkki, kui ma olin 11. klassis, sest ma käisin seal 10, 11, 12. Et praegu ei mäleta, et äkki see 10. ei olnud, et 12. juba, ma arvan, et 11. klassis. Ja no, kõik inimesi ei mäleta. No, koolis on palju lapsi, noori. Aga mõned inimesed jäävad niimoodi meelde, et kui sa neid kunagi tulevases elus kuskil kohtad, et siis sa tead, et jah, et me käisime ühes koolis või et ma mäletan teda, et sinuga mul on ka see, et ma mäletan sind. Ja siis on loomulikult need gümnaasiumist välja lendamise aastat, kus sa natukene oled suuke otsimises või leidmises või noh, mitte, et see kestaks siin 33 pluss, aga et siis on need hetked, kus on täpselt need inimesed, keda sa oled näinud oma kooli peal ja uues linnas, uues keskkonnas neid kohates ei tea, et kas öelda tere või mitte öelda tere või et me nagu natuke tegelikult ju ei tunne, aga samas nagu just kui nagu teame. Et ma mäletan mingit sellist tunnet ka sinuga Tallinnas, kui ma esimesi kordi siin nägin, et kui ma ütlen tere, kas siis ta mäletab mind või kui ma ütlen tere, siis mingit sellist tunnet. Ja siis on nii äge lihtsalt need samad need hetked, et kuidas me praegu istume siin minu uhi uues stuudios kuuruumis koos salvastame Veiko, sina, mina koos podcasti oleme kuidagi mingis täiesti uues tutvumises. Nii et selles loos nagu suurt küsimist ei olnudki, aga ma tahtsin lihtsalt jagada seda, et see tõesti oli nagu nii kaua aastaid tagasi. Sa kirjeldasid seda väga hästi ja mul on nagu isegi väga sarnased tunded ja mälestused, sest et ma mäletan ka sind kooli pealt ja ühtlasi ma mäletan neid hetki ja seda kõhklust nii-öelda nüüd Tallinnas hiljem nähes, et mis meid seob lisaks sellele, et me oleme üksteise olemusest nagu teadlikud, aga samas pole nagu varem otseselt nagu kontaktis või niimoodi jutu ajamises olnud. Mm-hmm. Aga nüüd oleme. Aga mis te arvate, mis tekitab inimestes selle tunde, et neil tekib kõhklus, kas öelda tere või mitte? No tuli esimesena kuidagi, võibolla see pole esimene, aga praegu tuli esimesena mingi ebakindlus kuidagi või kas on kuidagi hästi inimlik tunne, et võibolla mingi hirm eksida tere ees. Ma tuli see mingi naljakas laul meelde, mis ma koolis õppisime, et teresid ei ole iial mitte kuskil keelatud. Aga ometi me kõik kardame neid teresid ja siis on isegi tehtud selline laul, et nagu inimest ärge kartke teresid. Aga selles on jah mingi selline nagu kuidagi, et ma ei tea, mis täna enam seda ei ole, ma olen ikka väga julgeks tereütlejaks saanud aastatega, aga kuidagi see, et äkki ta arvab, et ma olen mingi nõme, kui ma ütlen tale tere ja tegelikult ei tea, kes ma olen. Või ma ei tea, mingi väga lapsik
lapsik hirm ? Mul on võib-olla see, et tere ei saa jääda nagu ainsaks sõnaks. Et siis ma mõtlen, et tere ja midagi just kui peaks olema veel. Ma olen küll ka üsna aktiivne tere ütleja ja on olukordi, kus ma ütlen tere ja mind vaadatakse alt kulmu just kui, et mis ruumi sa nüüd sekkusid või sisenesid. Aga üldiselt ma ei karda seda tunnet, aga mõnede inimestega on selline nagu kohatu kõhklus. Ja samas on ka huvitav, et mingid inimesed, keda sa oled, ütleme näiteks, teleekraanilt näinud ja mõtled, et sina teda tead, aga tema sind ei tea, aga selline tunne, et ma ju tean seda inimest, tahaks nagu öelda tere, sest ta vaatab, et okei. Et selline kummaline mõte tuli ka pähe. Teredega ongi naljakas, kui ma ise hakkasin mõtlema selle peale, kuidas mina Henrit tunnen ja kuidas võis olla terega olukord enne seda, kui me üldiselt vahemärkusena me Henriga praegu koos teeme ühte lavastust, sisenemine sisenemisse ja oleme nüüd nagu lähemalt tutvunud. Aga ma mäletan küll siis, kui ma veel Henrit ei teadnud ja olin teda näinud ainult kanutikildisaali lavalt, siis mina mõtlesin küll, et aga kes see mina olen seda tere ütlema? Et siin on üks inimene, kes tõenäoliselt, noh, ta on ju etenduskunstnik ja ta teab minust palju rohkem mingitest sellistest teemadest. Ma olen niisugune tavaline nagu draamateatrivormi inimene ja tead, noh, ma ei julgegi öelda tere, sest võib-olla peab hakkama vestlusse asuma ja ma ei oskagi vestelda nendel etenduskunsti teemadel. Ja selles mõttes ongi, ma arvan, erine lõigus, et see on ikkagi hirm pigem nagu ise enda mingit asjad ees kui teiste inimeste ees. Ja siis tulebki välja see niisugune tavaline tõsiasi, et meil kõigil need hirmud ja rõõmud on sarnased või nagu täpselt sama kõhklus võib-olla teisel pool üks kõik, mis positsioonil keegi asub. Nüüd oli üks naljakas asi meelda selle teleekraani ja teleekraani tagusega. Et kuna ma 7 aastat Eesti televisioonis töötasin, siis ma monteerisin kõiki neid nii-öelda inimesi, kes teleekraanile pääsesid ja kui sa oled nagu neid frame-frame'i aaval teinud nende heli ja suud pannud nagu vastavusse või nagu lõiganud kuskilt ära, kust nende lause algab, siis on eriti see tunne, et sa tahad neile tänaval terevalt, aga tegelikult sa neid ei tea, et sa oled neid montaasiruumis näinud. Henri, mul on selline mälestus, et sa oled pärit värvilisest majast. Olen. Rakvere ühest värvilisemast majast. Kas see värviline maja ja sinu kuidagi lapsepõlv või ma ei tea, millel lapsepõlv algab ja lõpeb, aga mingisugune see värvilises majas elamise aeg on sinust teinud selle kunstnikusele inimese, kes sa täna oled? Kindlasti sellel on omad mõjutused ja see on siis nii paljude värvidega minu ümber on see, jah, soodustanud mingid protsesse, sest et see keskkond on olnud nagu lapsepõlv oli heas mõttes nagu väga vaba ja ei olnud sellised õige ja vale vastuse variante, vaid olid igasugused muud omadussõnad, mis kirjeldaksid palju paremini mingid protsesse. Ja kindlasti ütleme siis värvid võimaldavad ka või nagu noh, et kui on olemas juba nii palju värve nagu on selles majas, kus ma elasin, siis see tekitab omakorda veel uudisimu, et äkki veel on kuskil veel ja nagu sellist heas mõttes nagu energeetilist otsimist on see kindlasti soosinud ja energiat jätnud ja jätkunud. Milline see värviline maja oli? Mul tekis kohe kihu teada saada. Seal on umbes 20 eri toonis on see maja. Nagu siuke vikerkaare värvidest või? Jah, sealt on ka vikerkaare värvid esindatud, aga ta on pigem selline pastelline. Et ja mitte nii sellises vikerkaare sümmeetrias, aga rohkem toetudes minu isa loogikale, kes sellele majale on värvilahenduse teinud. Võib-olla siis vahemärkusena, et ma olen ka veidi kunsti perekonnast pärit, sest mu isa on klaasikunstnik. Aga vii meid natukene rändama selle maja sisse. Kas sul ongi lugu rääkida kuidagi, et sina kui kunstnik, sina kui looja täna, et millised on
mingid lood või paar lugu sellest majast, mida sa mäletad kuidagi, kus sa said aru, et ma ei tea, et sulle anti vabadus valida, vabadus luua, vabadus otsustada, vabadus kasvada selleks Henriks, kes sa oled täna? See värvi, üks asi, mis ma selle puhul tihti peale mõtlen, on, et need värvid ei ole nagu loogilises seoses. Et näiteks, et tumesinisele peaks järgnema helesinine või vastupidi, et seal ei ole mingit sellist nagu jada, vaid on täis ootamatuseid. Ja ma arvan, et ka selliseid valikuid olen ma ise teinud ka kunstis näiteks, et kui mingine stseen või mingine mõte tundub juba liiga loogiline, et siis tasuks ümberringi vaadata ka neid kõige ootamatud seoseid. Aga seal majas on lisaks sellele, et see on nii värviline, on seal ka... Ütleme, et see on üsna avar seest, et ei ole piiranguid kui näiteks uksi vahepeal, et mõned toad on ehitatud niimoodi, et hästi palju on lihtsalt ruumi nagu avarust. Aga samas on igal ühel võimalust leida oma nurgake, kus lugeda või meisterdada või mõelda lihtsalt omi mõtteid. Kui ma mõtlen selle peale tagasi, siis jah, ma nagu niimoodi ühtegi konkreetselt lugujask öelda, mulle nagu pigem meeldib sellest mõelda kui seisundist, milline tunne seal on kui viibida. Ja see seisund on alati väga hea tahtlik ja soosiv olnud. Et seal on kuidagi jah, hea olla. Kas see maja on täna ka sinu jaoks kodu või mis see kodu sinu jaoks tähendab täna? Sinna on alati hea nagu tagasi minna, siis kui käia vanematel külas. Seda ma ei pea enam otseselt koduks, kuna ma ei veeda seal liiga palju aega. Ma mõtlen, et võib-olla ma pean koduks ikkagist seda, kus ma... Noh, nii ka päris ei saa öelda. Ma tahtsin öelda, et see, kus ma nagu olen, aga ma võin olla väga paljudes kohtades ja väga lühikest aega ja siis ma seda veel ei pea koduks. Kodu on vist see, kus sa oma käe järgi sead mingeid asju niimoodi, et sa saad aru, et see on sinu käekiri. Kas sul on oma käekiri kunstnikuna? Kas seda kirjeldatakse juba väljaspool sind, ma ei tea, kriitikute, teiste arvajate poolt? Kas sa ise oskad endast välja tõsta ja vaadata kõrvalt, et ja Henri Hüti käekiri on selline? Natuke ikka. Ma ise kutsusin ennast pikalt sellise terminiga nagu distant artist, ehk siis kuidagi distanseeritud kunstnik. Ja see peamiselt tähendas seda, et ma loon küll mingise töö, aga ma tahan nagu ennast sealt võimalikult palju välja jätta. Et ehkki ma annan küll endast kõik sinna nagu töösse sisse ja need mõtted on nii ausad ja autentsed ja minu pärased nagu need on, aga samas kui asi läheb nagu tähelepanu jaotamiseks, siis ma tavaliselt astun alati nagu sammu eemale ja tahan anda sellele tööle või neile mõtetele nagu rohkem. Ja tehes nüüd tänapäeval võib-olla rohkem selliseid installatiivseid etendusi või lavastusi, siis ma annan ka mingis mõttes nagu tähelepanu või võimaluse neile objektidele või teistele tegelastele ja jääda ise rohkem selliseks nagu funksionaalseks tegelaseks seal. Et ma täidan lihtsalt mingit rolli selle jaoks, et ülejäänud protsessid saaksid käivitada. Selles mõttes mulle meeldib oma loomingus teed anda sellele loomingule. Ma teen teed, siis ma tahan teed anda teele. Et kui keegi teeb mulle liiga palju komplimente teed tehes selle kohta, et mina olen selles väga osav, siis ma alati mõtlen, kuidas järgmine kord teha nii, et oleks rohkem teed ja vähem mind. Nii et see sinu mõte kunstnikuna kõnetab mind. Küsin veel, et see kunstniku mõiste on minu jaoks alati väga selline nagu heas mõttes triggeriga sõna. Kuidas sa tunned, kas kunst, see, mis on kunst, on tihti peale väga kokkuleppeline ühiskonnas ja tihti peale seotud väga ma ei tea, moevooludega või et ma mäletan, et 90-ndatel oli mingi aeg, kus nagu mingis seltskonnas millegi pärast kuidagi näiteks Epp-Maria Kokamägi ei olnud nii in kunstnik, et inimesed tõssid oma maale kuskile peitu või katsid neid kinni ja siis kuidagi aeg läks edasi ja siis tõstati need maalid jälle välja ja täna ja juba ammu kuni tänaseni on ta üks ägedamaid omanäolisi mingis mõttes nagu minu jaoks võib-olla julgemaid ja energeetilisemaid kunstnike omas vallas, keda ma tean, väga naiseliku joonega, aga et mitte temal peatuda.
siis mis sulle tundub, kas kunstnik saab olla see inimene, kes on kunsti õppinud või kuidas üldjoontes suures plaanis Eestis on? Üks asi on kindlasti nagu käsitööoskus kunstis ja teine asi on kunstniku elustiil mingis mõttes. Ma tahaks öelda, et kunstnik on, noh, kindlasti ei ole nagu kunstikoolis käimine ainus võimalus kunstnikuks saada, vaid et kunstnik saab olla ka heas mõttes nagu ise hakanuna või siis sa tunned selle tunde ära endas. Ja on ka kunstnikud, kes on kunstnikud iseenesele teadmata, et nad tegelevad mingis asjaga ja teised ütlevad, et see on kunst, aga nende jaoks on see võib-olla heas mõttes mingine kinnis idee või mingine rituaal. Näiteks, et kui sa käid metsas ja tahad teha kõikidest puudest, mida sa näed, tahad teha antennid, mis jõuavad võib-olla parema kontakti nii kosmosega, siis sinu jaoks on see võib-olla mingi üks tegevus ja keegi teine näeb vaatab, et vau, et see on ju täitsa nagu installatsioon või mingi skulptuurimets. Et selline põnev mõte, mis mul seostub, aga kui ma mõtlen nagu selle kooli aspekti peale, siis mulle tundub, et kui nagu inimene, kes on leidnud endas üles selle drive'i, et ta tahab nagu kunstiga tegeleda, siis kunstikoolis käies on see lihtsalt hea aeg, et ta ei hakkaks millegi muuga tegelema, vaid et ta jääks kindlaks sellele, noh, milline tema südame soov nagu oli. Isegi kui selle lõpuks ei tegeleta nii väga käsitööoskusega, siis vähemalt on ta seda aega siiski nagu noh, loominguliselt praktiliselt kasutanud ja ei ole läinud siis mingis mõttes nagu kergema vastupanu teed, et lihtsalt elu ära elada. Aga kas on nii, et kunstnike ringkond või ma ei tea, nagu meil on ka nagu palju rahasüsteeme või toetussüsteeme, et sa pead kuuluma kuskile liitu või mis iganes, et sa saaksid üldse taodelda oma projektide jaoks raha, et see eeldab ikkagi nagu mingisugust kuuluvust kuskile. Et küsimus on pigem vist selle kuuluvuse kohta. Võib-olla see küsimus on sulle ka Veiko kui näitlejale, et kui mina nüüd hakkaksin siin homsest näitlema, mis iganes kastitakse mind kuskile seriaali või filmi või keegi hullumeelne otsustab mu palgata ühte mingisugusesse truppi ja ma teen seal nagu väga hea rolli, see tõstetakse esile, et uskumatu Elina, kes on siin õppinud režissööriks, teinud teed seremooniaid, on ju teginud siukse rolli, et nagu noh, ikka täitsa põnev, et vaatame, mis ta edasi teeb. Kohta kindlasti ei öeldaks näitleja, võib-olla selle projekti raames öeldakse, aga siis ma teen võib-olla veel ühe rolli ja võib-olla 10 rolli. Aga näitlejate ringkond, mul on tunne, et ikkagi ei hakkaks mind näitlejaks kutsuma või kuidagi, või et kas selle kunstnikuga või kuidas sellega on. Mul on tunne, et, nagu, et need on mingisugused siuksed inner circle'id, kuhu nagu väga hästi ei lasta sisse tegelasi, kes omast arust võib-olla tegelevad ka millegi sellisega, aga kuna ei ole mingit tausta või paperit, siis otseselt nagu ikkagi teda ei võeta sinna. Ja see ei ole üldse pessimistlik küsimus, vaid lihtsalt nagu mingisugused noh, mingid mängud mängudes on, jah. Ühtpidi ma arvan, et see on seotud ka mingise tõestamisega, mida see grupp või kogukond nagu ootab, et selleks, et siseneda teatud reeglistik. Sisenemisse. Ja sisenemisse, et siis ilmselt oodatakse. Et noh, selline, ma arvan, et tegelikult entusiasmi toetatakse ikkagi suhteliselt kahe käega, sest et tihti peale see ringkond võib olla juba üksteise mõtetest teatud mõttes juba nii nagu, noh, et nagu teadlik. Et kui tuleb värsket verd või uusi ideid, siis ma tahaks öelda, et see situatsioon on pigem entusiastlik ja antakse võimalus iseenesest, et kas siin alguses siis kohe hakatakse näitlejaks kutsuma, aga ma arvan, et läbi või kunstnikuks või mis iganes näite me toome, aga läbi sellise paari näite, mis sa siis ette võtad, ma arvan, et tulemused võivad väga positiivsed iseasi, kas sa siis tegelikult tahad sinna kuuluda. See küsimus on muideks mind ka no, erinevates aspektides mõtlema pannud. Vastuseks sinu küsimusel Elina näitlemise kohta on väga palju tegelikult näiteid inimestest, kes ei ole käinud teatrikoolis ja kes on saanud näitlejaks siis läbi tööde. Näiteks Rain Tolk. Aleksander Eelma näiteks. Aga Rain Tolk ütlesin mina ja kas sul tuleb noogutus siia peale? No ma ütleks ta kohta filminäitleja. Ma ei ole teda laval näinud, ma ei oska öelda. Aga
ma ei tea, kuidas see asi käib. Kindlasti ei ole seal nagu oluline, mida sa õppinud oled või mis paper sul on, aga noh, see on see sama probleem, mis mul näiteks endal on, et ma ei, aitäh sulle tee valamise eest, et ma tegelikult ju mõnes mõttes näiteks teen ka helilooja tööd või noh, ütleme, et ma olen teinud seda üli palju. Mul on tulnud mingi 20 lavastust välja, kuhu ma olen kirjutanud muusika. Aga ma ei julge ennast siiamaani heliloojaks nimetada, sest et mul on siin tunne, et ma ei oska seda. Noh, niimoodi nagu päris heliloojad oskavad. Ma ei ole seda õppinud ja et mul ei ole õigust ise enda kohta öelda helilooja. Et seda võivad teha teised ja samamoodi mul tunne ka, et kui ma olen... Kuigi noh, ma ei tea ja samas kui sa oled välja annud... Noh, me mõlemad sinu kerin oleme välja annud ühe luulekogu. Ja mul on ka raskus ennast nimetada kuidagi luuletajaks, sest et noh, ma ei tea, et mitu neid peaks siis välja andma või et. Aga see on juba selline väga huvitav filosoofiline probleem, ma arvan, et... See on põnev teema tegelikult ja minu mõelest see on nagu tihti peale just nagu sellistelt kunstialadel, kuna ma ütlen sellise suure üldistuse, et nagu kunsti või kultuuriringkond on sellise... kriitiline mass ühiskonnas, kes on pisut emotsionaalsem võib-olla, kui mingisugune, kui me üldistume mingisugune teine gruppkond inimesi. Et meil täna on pühapäev, siis neljapäeva, jah, neljapäeva õhtul oli rahvaraamatusse luule nädala lõpetamine ja mind kutsuti sinna koos Toris Kareva, Üllar Saaremäe, Ladislav Korsetsiga, kõrvuti istuma, et arutleda siis nii-öelda luule teemal ja noh, ilmselgelt mind kutsuti sinna kui lihtsalt sellist noort tegelast, kes ei ole tegelikult nagu luuletaja, aga on annud välja kogu, mis oli top 10 esimesel kohal ja nii-öelda müüs ennast välja selles mõttes kiiresti, et ise välja antud ja kõik ja et nagu üks selline lugu on ju. Ja samas ma istusin nende imeliste eriliste tegelaste kõrval ja just ka arutasime sellel teemal, et kes siis on luuletaja või et millal ta on luuletaja või et see täpselt see sama küsimus ja ikkagi see sama mõte, mis mul seal ka esile tuli ja mida ma jagasin, et see on mingi huvitav inimeseks olemise aspekt, et me tahame kuskile kuuluda. Või et miks ma tahan üldse öelda või miks mul on vaja ennast kutsuda luuletajaks, näitlejaks, kellekski, millekski, mis just kui kuulub kuskile. Sest et muidu ma just kui ei... Noh, et keegi küsib, et millega sa tegeled on ja kuna ma tegelen nii mitmete erinevate asjadega, siis ma olen alati valida, et mida ma vastan. Et see on mingisugune huvitav koht inimese juures, et me tunneme, et me just kui peame kuskile kuuluma, et võibolla Henri, mitte et ma ei kahtleks, et sa oled kunstnik on, aga võibolla sa oled lihtsalt Henri ja kes tegeleb praegu erinevate kunstiprojektidega. Jah, aga kuna seda on... Ütleme nüüd, enne kui ma seda enda kohta ise ütlesin, on seda nagu teised öelnud ja ma olen nagu seda pigem isegi, see kõlab võibolla veidi naiivselt, aga mul on jäänud nagu külge, mis kellena teised mind on tituleerinud. Aga ilmselt, kui sa seda edasi ütled, siis see sobib sulle, nii? Ja nüüd ma olen täitsa harjunud alguses, võibolla esimest korda seda öeldes oli, käis selline meelik nagu külm jutt üle selja, et kas ma nüüd siis ise ütlesin selle ka välja, mida ma enne enda kohta kuulnud olen. Ma tahtsin Veiko käest küsida enne seda, et mitu korda sa pidid laval käima enne, kui sa enda kohta näitleja ütlesid. Vaat see on ainukene asi minu elus, mida ma julgen öelda kõvahelega välja, sest et see kõlab küll lollilt, aga mul on nagu diplom selles. Et keegi on mulle kirjutanud, te olete lõpetanud näitleja eriala, eks siis kui keegi mulle ütleb, et mis näitleja, näete, palun, siin on minu paber, mina olen näitleja. Kõikide nende ülejäänud tiitlitega on alati raskusi ja siis ongi, noh, tänapäeval ongi inimesed tegelevad nii paljude erinevate asjadega, et tegelikult oska lihtsam enda kohta võibolla öelda kunstnik,
Sest et noh, helikunstnik, teatrikunstnik, luulekunstnik, noh, lavastuskunstnik, noh, noh, mida iganes. Et see on huvitav teema küll, sest et ma ei julge väga kõva häälega kunagi midagi peale näitleja välja öelda, sest et siis ma kardan, et keegi võib tulla ja ütlema, et aga mis mõttes? Mina olen käinud 4 aastat õppinud lavastamist ja nüüd sa ütled, et sa hakkad siin mingit asja lavastama. Mis lavastaja sina? Sest me käisime hommikuprogrammis teles ja siis seal all olid ka nagu, et pidi olema, et noh, et kes me siis oleme. Ja tiit. Ja siis ma igaks juhuks küsisin enne ja seal oldi meile mõlemale nii öelda vaikimisi pandud alla näitleja. Ja ma just sellepärast nagu mõtlesin, et ma küll ennast näitlejana ei tunne. Et see, mida ma laval teen, see ei ole kindlasti näitlemine. See on ikkagist nagu etenduskunstnikuks olemine. Aga ütle inimestele, kes kuulevad, et mida sina õppinud oled või kas sul on ka mingi diplom? Ja ma olen lõpetanud bakalaureuse koreograafia erialal ja siis magistri etenduskunsti või selles mõttes nagu tegevuskunst kui performing arts ja uus meedia EKAS. Nii et mul on nii öelda haridus nii siis nagu lavakunsti poolelt kui ka siis nagu visuaalse kunsti poolelt. Nii et võid ennast kunstikuks nimetada küll. Paperid on olemas. Aga kui me tuleme tagasi sellesse ajajärku või aega, mis oli selle Rakveres, selle värvilise maja ümber, see on see üks standard küsimus, mida ma olen ikka oma külalistelt küsinud, et kas sul on mõni esimene mälestus, mis meenub sõnaga armastus või mingi emotsioon või mingi lugu? See võib olla ka 4. või 5. mälestus. Ja ma ei nii ikka on. Kui ma mõtlen korraks selle maja peale tagasi ja selle avatud ja soosiva keskkonna peale, siis selle kõige juures on võrdlemisi paradoksaalne see, et pere keskis nagu vanemate suust ma pole seda sõna armastus nagu üldse kuulnud, sest et see väljendus rohkem nagu tegevuslikult. Nii öelda, et või ma näen seda pilgust või ma näen seda sellisest hoolimisest ja hoolimisest, aga samas me niimoodi kunagi ei ütle. See on lihtsalt, ma ei tea, nagu rohkem seisundina seal. Ja siis, kui ma oli aeg seal maal, et astuda suhetesse erinevat või nagu, et mul oli siis esimene tüdruksõber ja ma mäletan seda ühte hetke, kui ta ütles mulle, et ütle midagi ilus, et me seisime, oli mingi sarnane päev nagu praegu, et üsna nagu sombune ja külm ja see hetk, kui ma talle midagi ilus, et siis pidin ütlema ja valima enda sõnavarast, võttis mul nagu hästi kaua aega ja mulle tundus, et ma lasin juba selle hetke mööda, kus ma oleksin võinud öelda papah, noh, näiteks, et ma armastan teda. Ja kuna ma lasin selle hetke mööda, siis me lihtsalt seisime seal nagu päris kaua. Kui nii tundus, et okei, et talle ühel hetkel nagu tal hakkas juba kahju minust, kes ma ei suuda nagu siis nagu ennast verbaalselt formuleerida ja midagi siis öelda. Ja see hetke ei mulle päris hästi meelde. Ja hiljem ma muidugi suutsin seda talle öelda ja siis see oli isegi päris hea tunne. Aga mul tuli seoses sellega veel hoopis üks nagu kolmas asi meelde, et ilmselt võibolla te olete ka selle peale mõelnud, aga kui mingit asja, ma ei tea, see võib veidi pessimistlikult kõlada, aga kui mingit asja nagu korrata ja sa selle tähend või selle sõna kõlaga oled juba niivõrd tuttav, siis ühel hetkel, et kas see tähendus või tunne nagu siis kuidagi nagu muutub või kas selle erilisus vähene või midagi sellist. Kas te selle peale olete mõelnud? Näiteks ka selle armastuse enda sõna. See on käinud paar korda läbi meie salvestistest ka ja ma kunagi ei ütle seda lauset selle mõttega, et ei võiks mingit mõtteid korrata või et meil ei oleks universaalseid mõtteid vaid. Irja Karjusega rääkides ka tõi selle näite, et see ingliskeeles ei love you, ei love you, ei love you on ja et see on nagu suuke või, sula või, mis on praktiliselt iga lause all või kuskil vahel ja siis ta nagu tuleb, vahepeal tõuseb ja seda öeldakse ikkagi sellises läänelikus kultuuriruumis, ma ei tea, oled inimestega lihtsalt kogenud mingisugust ägedat võibolla ühte, kahte päeva või asja ja siis kui on see final haaks ja et maybe someday kuskil üle vikerkaare või üle kontinentide või
me kohtume ja siis kõik kallistavad ja läänlased ütlevad, et oh, I love you või midagi sellest. Et siis minu jaoks on alati sellest, ma imetlen nende seda avatust mingis mõttes ja teisalt nagu ma tean, et ta tegelikult ei armasta mind, ta isegi ei tunne mind, et kuidas ta saab mulle öelda I love you või tal on nagu mingi teise kõlaga I love you selle inimese jaoks, keda ta päriselt love you on. Ma olen mõelnud selle ingliskeelse versiooni peale ja teine koht eesti keeles on minu lapsega, kes on 5-aastane, kes ütleb mulle päevas umbes 150 korda, et ma armastan sind. Ja ma ühel hetkel, kus juures meie, ma arvan, meie podcast viis mu selle mõtteni ja see sama I love you ring, et ma küsisin talt, et kallised, ma kuulsin, et see tuli tal lihtsalt nii, et ta tegelikult mängis oma toas umbes legodega, ja ma olin köögis ja tegelikult oleks võinud mulle hüüda, et umbes, et emme, et ma ei ole sind, sa ei ole krabistanud umbes 5 minutit, et kas sa oled ikka olemas, noh, et umbes, et kas sa oled seal, on ja. Aga selle asemel ta hüüab nii, emme, siis ma olen, jaa, ma armastan sind. Ja siis ma läksin tema juurde, et kallised, mis sa mulle tahtsid tegelikult öelda, on ja. Ja siis ta selgitaski, et ta tegelikult tahtis öelda, et ma lihtsalt mõtlesin, et kas sa oled olemas või kas sa oled seal. Ja teine koht, kus ta on öelnud, ma armastan sind kuidagi lihtsalt niimoodi, et ta kõnnib must mööda, et ma armastan sind, läheb edasi. Ja siis ma olen ta samamoodi peatanud, et mis see praegu tähendas, kui sa ütles, et ma armastan sind. Ja siis ta ütles, ma tahtsin sulle midagi öelda, aga mul läks meelest ära, mis ma tahtsin öelda, siis ma ütlesin, et ma armastan sind. Ja minu jaoks oli nagu, need on nii ilusad hetked olnud, sest et ta nagu päriselt suutis selgitada mulle, et see ei olnud päris see, ma armastan sind ja ta suutis selgitada, mis selle taga oli. Ja siis ma hakkasin nagu mõtlema selle peale, ma armastan sind, et üks väike laps, ta armastab mind, mina armastan teda, aga et ta kasutab seda väljendit kuidagi selle turvatunde silla loomiseks, mingi kontakti leidmiseks. Nii et... Ma ei tea, ma arvan, et sellel sõnal on väga palju, sellel lausel on väga palju mingid erinevaid neid kontakti otsimise või siukseid natukene nagu kompamise hetki. Daria on minu laps, meil on oma armastus olemas, aga kui need laused on inimeste vahel, kes ilmselgelt päriselt ei armasta üksteist, aga seda öeldakse mingil kas või et tšau, homme näeme. Ma ei tea. Mina lihtsalt ei ole see inimene, kes seda ütleb niimoodi. Ma tunnen, et ükskord ma olen niimoodi kunstis võibolla armastust kuritarvitanud. Mul oli ühes etenduses selline stseen, kus ma olin kogunud kokku erinevaid quote või nagu tsitaate, kus inimesed, isegi autorid ei olnud oluliselt lihtsalt nagu data massiivine. Neid oli päris palju ja selle tegevuse taustaks ma lihtsalt hüppasin hüppenööriga oma 1000 hüpet. Ja sellel hetkel ma mõtlesin, mul oli pärast nagu isegi kuidagi hingeliselt kahju, et ma selle tegin, aga samas mulle tundus, et see stseen on väga sobiv sellesse performatiivsesse aktsiooni. Ja kui sa nagu hüppad seal ringi ja nagu kogu aeg seal mingi üsna nagu monotoonne tegevus, mis nagu väsitab või noh, et see nagu ikkagist inimesena. Sa väsid selle kogu see hüppamise peale ja sa väsid ka samal ajal oli projekseeritud need quote'id nagu iga hüppega nagu tuli teatud nagu tekstavan. Ja kui ma pärast küsisin inimest, et nagu kuidas see siis mõjus, siis nad ütlesid, et see oli nagu päris väsitav, et kui sa esimest korda näed seda I love you, et käib nagu mingi tunne läbi, aga kui sa näed seda juba mingi 200 korda need järjest, et kuidas see nagu veidi nagu devalveerib või nagu ka nagu Andy Warhol kunagi tegi, printib ühte nagu imidžit või pilti nii kaua kui nii, noh, lihtsalt see nagu mustri jätkuna midagi, et see tähendusena enam ei olegi nagu midagi või siis oma andab nagu uue tähendus. Et siis ma pärast nagu tundsin tagantjärgi, et kas see siis ikkagist nagu armastusele kuidagi liiga tegemine ei olnud, et ma teda nii suurel hulgal ja sellises kontekstis nagu näitas. Kas need kõik quote'id olid armastusega seotud või? Ja kõik quote'id sisaldasid nagu seda kolme sõna, nagu ma armastan sind. Ja üldse praegu on ju nii palju uusi
meediume tulnud, kus mingil kujul seda sõna avaldada, et ma lihtsalt viimasel ajal olen jälginud ise enda neid vestlusi kuskil Facebookis ja sõnumis. Emotikonid. Ka ju seal on need, see punane süda ja sinine süda ja südame silmadega naerunägu ja siis see emotikon, kes suust sulle musitab südame välja. Et lihtsalt ka niimoodi viskasin selle emotikonide teemasi õhku, et siin, seal on ka, need on ka omal vaiksel viisil ikkagi ju armastusavaldused. Mingil määral on ju. Selles mõttes, et ma näiteks, kui ma suhtleks tööasjus, mingi inimesega, keda ma tean umbes 400 korda, ma ei saadaks tule kunagi seda sõnumit, kus on naeru nägu ja need südamed silmades. Aga noh, sulle Elina, ma saadan hea meelega sellest. Ma tegelikult sellel hetkel, kui ma vajutan selle südametega naeru näo peale, ma ikkagi mõtlen nagu kerge nüüd see nagu armastusannuse peale. Ma ei saada seda kunagi ilma põhjuseta. Mina, noh, ma ei tea, mida teevad need noored inimesed, eks ole see noor generatsioon ja kõik nad on juba rikutud ja ütlevad 200 korda päevast. Et see on mõnes mõttes võib-olla ka nagu turvaline armastuse avaldamise viis, see aga südame piltide saatmine. Kui ma sinu persooni võin natukene paari lausega avada siin, et me ei tunne ka üksteist väga kaua. Ja meil ei ole mingit tohutud armastuslugu tänu sellele, et me ei tunne üksteist nii kaua. Ma ilmselt võin kõva ajal kaalda, et me kindlasti oleme üksteisele mingis osas sümpaatsed ja sina mulle väga meeldid, Veiko. Aga kui ma mõtlen selle peale, et need emotikonid, mis sa oled mulle meie vestlusesse pannud ja see, kuidas sa minuga tavaliselt oled, siis muidu ma ei tunne küll nii palju seda sellest nagu musutamist või seda nagu, et mis selle emotikoni taga võiks olla neid tundeid, et mul on tunne, et virtuaalselt sa oled palju julgem minuga, kui nagu siis, kui me kohtume. Ma arvan, et ma olen virtuaalselt mingit nagu üleüldse julgem inimestega, sest mulle tegelikult inimsuhted kui sellised päris nii hull see asi ei ole. Aga ma hakkasin muidugi mõtlema selle teemale, kas teil on saab vahel armastusest kõrini? Suuke väike vahepõige. Ei, üldse, see on teema edasiarendus, ma ei tea. Noh, ütleme, kui me räägime siin sõna I love you devalveerumisest. Ma arvan, et mu elus ei ole nii palju armastust olnud, et ma kuidagi... Nagu... Ei, aga vahel ütleme, okei, ma sõnastan selle ümber. Vahel on suuke tunne, et... Vahel on tunne, et... et elu saab otsa ja ei viitsiga armastada. Nii palju igast muid asju on teha, hakka veel siin... Või ütleme, okei... Armastamine võib-olla, see on selles mõttes nagu radikaalne, et ma arvan, sellest inimest ei ole olemas, et noh, mingi armastus kuskil ikkagi nagu on üks kõik, kas või siis nagu paikse vastu. Aga siuke, et ei viitsi armuda, ei viitsi nagu mitte midagi teha, ei viitsi uute inimestega tutvuda, ei viitsi suhelda, ei taha üldse, see on nii raske, ei soovi. Kas see on siis mingite sündmuste järgnevuses või see saaks olla ka lihtsalt, et mitte midagi pole eelnenud ja sa saad ka seda tunnet tunda nii-öelda puhtalt tehet? Võt, ma ei tea. Ma pigem isegi ütleks, et ei ole mingite sündmuste järgnevuses, vaid on lihtsalt... Lihtsalt, et hakkad pihta ja nüüd sest... Ei, noh, äkki üks päev mõtled, et issand, kui peaks millegi pärast juhtuma, et ma siin lähiajal armuksin, nagu üldse ei taha. Ma olen see nüüd, nii kui sa siiamaani need viimased laused, mis sa rääkisid, ma natuke kompasin, et mis sa täpselt mõtled. Ja. Aga see viimane lause, mis sa ütlesid, see kõnetab mind väga, sest et ma praegu olen sellises kohas oma elus, kus ma täpselt nii mõtlen, et Jumal tänatud, et ma ei ole kellessegi armunud, sellepärast, et nii palju asju vajab tegelemist ja fookust. Ja ma olen päris hea praegu selles fookuse sättimises, et ma ei saa endale hetkel lubada armumist. Ja mingis mõttes on nagu lollakas mõte, sest et tavaliselt siis nad tabavadki sind ja on väga ägedad ja lihtsalt ongi elu on ju. Aga et see mõte nüüd mind kõnetas. Ma ei osanud seda alguses sõnastada. Et see, kuidas ma, et mina täpselt praegu sel sinasel hetkel olen selles
kus ma mõtlesin, et jumal tänatud, et ma pole mitte kellessegi kuskil armunud, sest noh, ma armun nagu mingi naistesse, meestesse, müüjatesse, mingit, see on nagu, noh, siuke, et see on nii hea, sest ma suudan oma fookust hoida ja tegeleda nende asjadega, mis on pooleli ja mis vajavad mu full tähelepanu. Aga seda siis sa saad kontrollida ka kuidagi. Et ma jumal, tänu... absoluutselt ei saa. Ma ei usu. Vist ei saa. Aga lihtsalt hea, et ma pole. Aga lihtsalt ma nüüd tõesti jälle siin räägin endast, aga vaata, mul on nagu kogu aeg läbi elu, ma nagu mäletan, et ma olen nagu olnud pidevalt armunud. Noh, erinevad teisse inimestesse situatsioonidesse. Aga praegu siin sügisel ma tunnen, et nagu ei ole. Just ma ei räägi nüüd armastusest, ma räägin seda armumise tundest, praegu ma räägin armumisest. Aga kuna ma nagu kogu aeg olen olnud, siis mul nagu tekib küsimus, et kas see on nüüd probleem, et ma ei ole või et ma peaks nüüd armma või on siis lihtsalt vanus jõuab sinna maani, et ma niisama mõtisklen sinna. Aga ma mõtisklen selle pärast, et ma arvan, et on inimesi, kes meid kuulavad ja kes suudavad ennast samastada minuga, ma tervitan teid. Aga see on sul esimene sügis, kus sa nii tunned? Kas sel aastal tuleb sügis teisiti? Issa, ma ei tea. Kuidagi... Ma ei oska isegi sõnastada seda. Aga mingi siuke... Nagu elaks mingisuguses tunnelis. Vaata, kõnnilist ainult otse. Aga kas sa naudid seda tunnelit? Ma ei tea. Praegu on veel okei. Okay. Mulle meeldib see, et eelmine jutt ja mõte oli emotikonid. Ja siis tuli siuga tunneli hüppe. Ja et see minu emotikonid asja, mida ma nagu hakkasin peas natukene nagu lahkama. Hüppame sinna tagasi, sest see minu teema, see tunnel tõenäoliselt ei viimite. Ühesõnaga, kui keegi kuulajatest on ühes tunnelis ja on seal Veikot näinud, siis andke meile teada, milline ta seal välja näeb, milline ta näib, milline ta tundub ja juhatage ta siia tagasi. Aga need emotikonid, no võt, tead, me oleme teinud ühe intervju selle 21-aastase poisiga, aga mõtlesin, me võiksime, kui keegi on nõus ja leiame siukse tegelase, kes on, ma arvan, siuke nagu 12 kuni 16 vahemikus, kes ikkagi nagu enamik suhtlus on ilmselt virtuaalmaailmas. Et see sama Veiko, see lause, mis on sinu kohta, ütles, et mul on tunne, et virtuaalselt sa oled julgem kui päriselus ja sa noogutasid selle peale. Et kui üldistades, mul on tunne, et inimesed on virtuaalis julgemad kui muidu. Ja mulle meeldib üks juba naljakas tore näide Instagramis, kus postitati erinevaid pilte selle kohta, kuidas naised, sõbrannad kommenteerivad ühtes ja pilte ja nad on umbes nii. Musu, nii hot, mingi süda, like hot, täiega hot chick, nagu mingi, marry me, umbes. Ja siis see toodi nagu näide selle kõrval, et kui kutid postitaks sellised pilte ja paneks alla nagu samasugused kommentaare ja kõik naeravad selle peale, sest et nagu mingis mõttes tundub loogiline, et naised nagu mingi kütavad üksteist ülest ja on nagu mingi musu, pepu, mingi, et aga nagu nii-öelda lihtsalt tavalises Instagramis, mitte gay-portaalis, kui lihtsalt mehed nagu postitaks juksid asju ja kommenteeriks alla, siis kõigil oleks natuke nii, et nagu okei, päris nagu äge. Et, ja samas, kui me kohtume naised, ma hoian oma naisi, kes mul on lähedal, kindlasti musutame ja kallistame, aga seal ei ole ikkagi nii palju seda, kui seal nendes kommentites, nende emotikonidega, et... Kas installatsioonimaailmas või neid emotikone kasutatakse kindlasti ka, et kas sul on nagu, oled sa, ma ei ole see loominguga nii tuttav, oled sa kuidagi neid kasutanud või oled sa selle pilguga vaadanud emotikoni emotsioonide taha? Ma isiklikult oma loomingus ei ole emotikone kasutanud, aga eks ma olen selle teema peale mõelnud ka ja just see siit, mis läbi kõlas, et virtuaalses maailmas julgem kui päriselus, eks mingid lavasituatsioonis oled sa ka kindlasti palju julgem või saad endale lubada mingit hoopis teistugust persoonat. Ja tihti peale inimesed, kes saalist vaatavad,
just kui võtavad seda, ma ei tea, see tundub kõik nii tõene, milline sa siis oled, aga tegelikult ikka käib kogu aeg selline mingi reality check, et ei, et see, mida ma laval näen, see ei ole ju nagu tõsi, sest et sellises situatsioonis asjade nägemine ei ole nagu realistlik. Ükskõik kui realistlik see teater või tegevus siis parajasti on. Aga ma mõtlen korraks veel ka selle, no, ma ise arvan ka, et ma olen virtuaalses maailmas julgem, võib-olla sama julge kui lava peal või vähemalt sama erinev. Aga midagi selles on just, et see, kui meil nagu sõnades on, selle armastuse sõna peale ma mõtlen, et okei, et see on päris täpne ja tabav, aga neid südamete värve on meil seal ju emotikonidena ju mingi terve vikerkaar, et on, et no, punane süda kõige nagu traditsioonilisemalt, aga kui ma saadan musta südame, et see on, et kas see siis on nagu dark romantic asi, no, et seal on nagu mingisid asjad, eks ma ise valin ka vahepeal, et mis värvi südame tuju mul siis nüüd oleks nagu saata kellele, et nagu see põnev kaalutlust lihtsalt. No vaata, sina saaksid täna sinise südameks. Ja sellepärast, et vihma sajab. No vaata, ma just mõtlesin ka, et tegelikult on, et sa annad nagu sellele mingi emotsiooni selline vihma kuninganna saadab teile väikese tervituse. Südamliku tervituse. Ma pean ütlema, et mul tegelikult korraks, mis isegi sekund enne peatusin, enne selle südame postitamist, sest et me kuulajatele teadmiseks, et meil oli lihtsalt Veiko ja Henriga väike lihtsalt see chati grupp, et mis kell me kohtume ja kus ja nii ja naa. Et, ja kuna ma pakusin poistele küüti, ja nad said ise hakkama ja see küüdi pakkumine sellepärast, et vihma plädistab, siis kõik ütlesid, et kõik on fine, jõuame kohale, saame kokku ja siis nagu, et kui ma poleks midagi vastanud, on, et, aga te näete, et ma olen näinud. Et kas ma siis on nagu ebaviisakas ja samas nagu, kui see oleks olnud veikomaks, kohe panna nagu südames, mõtlesin, aga mis ta Henri minu südamest arvab? Ja siis ma olin nii, aga vihma sajab ja nagu, et nagu kohe näeme, siis ma olin sinise südame. Ehk et nagu mul tegelikult korraks sekundi murdosas jõudis käia see mõte. Aga mis tund, et sul olid seda sinist südant vaadates? Veitsa nagu ootamatu. Oli nagu... va? Ei, ootamatu. Nüüd mikrofonid läksid praegu, aga see on okei. Selles mõttes, et võib-olla see oli... Näed, see on see tere koht. Ma julgen tere mõttes. Ja tere me pole öelnud, aga südameid juba vahetame. Et mingises sellises loogilises järgnevuse mõttes oli see küsitav. Aga samas ma võtsin seda kui heas mõttes nagu... No, et... Sõnast, no, et nagu sõbraliku, et mind ootab sõbralik vastu, et ilmselt ei. Et tead, et kui sa oleksid nagu lihtsalt näinud ja midagi vastanud, siis ma oleks eeldanud, et sul on juba kiire või et ma ei tea, et sa sõidad. Aga siis see oli kuidagi nagu ilus šest, aga ma just mõtlesin, et huvitav, et miks kohe süda. Või et kust me sealt edasi veel nagu liikuda oleks, kui me veel teregi ei ole öelnud. Et kui nagu need emotikonid on mingises sellises nagu emotsionaalselt laetud mingises hierarhilises süsteemis, siis süda peaks asuma juba kuskil ikkagi üsna laetud olukorras, olgu ta sinine või must. See on väga hullult hea arutelu, aga minu mõte sellel hetkel oli, et nagu armsad härrad, ootan teid väga tulge läbi vihma kohale ja te olete nagu soojalt palavalt oodatud mu stuudiosse. Nii öelda, et võtsin selle südamega kokku ja ilmselt nagu kui see, või noh, ilmselgelt, kui see vestlus oleks olnud sinu ja minu vahel, siis ma ei oleks seda südant pannud, aga kuidagi minu jaoks Veiko on nagu siis selle südame julguse andis mulle. Veiko amortiseeris selle olukorra kuidagi ära. No nüüd ma just tean, kui Veiko on kuskil gruppi vestluses, siis ma olen ka juurde südameid saanud. Siis ikka vaata, vastutus läheb ju mitme peale laiali ära, et siis... Hajub. Siis sa ei pea, sa ei ole nagu sunnitud. Ta nagu ütle midagi ilusat ja siis see hetk läheb mööda. Sul olid nii ilusad mingid lood, need mõned, mis sa rääkisid. Sul on kindlasti midagi veel rääkida. Sest... Kuna siis ikka nagu kunstniku hing ja praegu saja vihma ja... See lihtsalt, Henri, sa oled meile ka ühe kirja kirjutanud tegelikult. Jah, olen. Mis siin, et vastukajaks meie... Ja meil on päris mitmed teemad juba läbi, mul see kirja on siin ees. Jah, aga mis siin pani kuidagi seda kirja kirjutama peale selle, et sa vist Veiko põguselt teadsid, on ju? Jah, me tegime ja, siis juba proove. Esiteks võib-olla see, et ma tahaksin kaasa elada sellele inimesele, kellega ma koostööd teen, et me lihtsalt ei kohta ainult saalis, vaid et ma nagu põhimõtteliselt
tunnen huvi ja nagu respekteerin ka nagu muid aktiviteete, mis ta ette võtab. Ja kuna see oli nii alguses ja see kõik, minu mõelest see oligi vist kohe, kui ma esimese saate oli ära kuulanud ja siis ma kirjutan. Sest et see üleskutse oli seal kohe nii, nagu kuidugi nii kutsu. Ja siis ma mõtlesin, aga ma ka üsna nagu puusalt tulistasin lihtsalt esimesed mõttealged, mis mul siis nagu olid, mõttega, et ma kunagi otsin, teil oli seal, et soovite ka saada armastuskirja midagi, siis mul tuli meelde, et mul selles värvilises majas on lapsepõlvest jäänud alles armastuskirjad, mida erinevad inimesed mulle saatnud. Siis mõtlesin, et üks, et kui ma lähen äkki otsin ja saadan nagu teile midagi veel, olgu see siis nagu anonüümselt või mitte, ehkki mul vist nagu selles kolmes ringkonnas anonüümseks ei õnnestuks jääda, aga siis ma mõtlesin, et ma kirjutan selle kirja mõttega, et üks päev ma kirjutan nagu veel. Nüüd on aega mööda läinud, praegu veel ei ole seda hetke tulnud, aga see tunne on endiselt, et kirjutaks küll. Aga sest mulle nagu tundus see idee, mis te teete, nagu väga põnev. Ja mitte ainult põnev, vaid ka nagu oluline ja ühtlasi see formaat, mis on see, et kuidas... Ja noh, nüüd kui ma olen nagu jälginud teie arengud ka, et kuidas näiteks, et on võimalus teha Tartu Ufi festivali selle teemal nagu oma telk ja siis kui on nagu mingised vastavad situatsioonid ja minu mõelest te olete väga kuidagi õigel ja huvitaval teel selle oma projektiga. Et igal juhul tahtsin toetada niivõrd, kuidas alustuseks võimalik oli. Mõnus. Aga kas ma seal kirjas, nüüd ma olen tõtulda, ma tean, et me oleme paar teemat küll just kui nagu läbi teinud, aga kas seal oli midagi? Jaa, me rääkisimegi, siin esimene oli see armastuse avaldamise, ma armastan sind. Siin on küsimus, kas mõju on keelet erinev? Jah. Et näiteks see, et kas inglise keeles teisele I love you on lihtsam ja erinevam öelda kui eesti keeles. On seal veel teed natuke või? Mhm, ma olen sulle. Vahepeal ära, sest ma... Tuli meeldes, et kui vahepeal ei taha, siis võtta kausse eest ära. Kõik reeglid meeles. Veiko on veenud korduvalt mu teerannakut. See oli nii hästi treenitud juba. Õudselt tahaks tulla, see on nii mõnus. Jah, nüüd varsti saab jälle tulla. Oleks seda vaja põgeneda seal tunnelist. Oot, see mul ongi puudu. See tunnel viibki otsa teerannakuni. Ma loodan ka. Mina arvasin selle I love you kohta natuke midagi, aga kas sul on kuidagi mingi muu vaatenurk? Ma arvan suhteliselt sarnaselt, et erinevalt, keeleti kindlasti erinev lihtsalt see, et kuidas sa sellesse keelesse suhtud ja inglise keeles on seda lihtsam ilmselt öelda. Ja just selle lääneliku aspekti, selles mõttes ma olen üsna nõus sellega, mis sa kirjeldasid ennuga eesti keeles see kuidagi. Tuleb raskemalt, kuna eestlased võib-olla on ka puht kultuuriliselt võib-olla valivad rohkem enne, kui nad midagi ütlevad. Aga selle võrra äkki on selle kuidagi väärtuslikum. Jah, seda on. Sest et see, mina ikkagi olen ühe korra elus elanud, ma võib-olla sellest rääkinud, sa oled jooksul juba elanud läbi selle situatsiooni, kus ma ütlesin, ma armastan sind. Lihtsalt, sest ma tundsin, et ühiskonna surve on selline. Terve ühiskond seisis kõrval. Jah. Balti jaamas rongipeatuses seisid teile ühiskond kõrval ja oli umbes see hetk, et keegi ütle midagi ilusat ja siis ma ütlesin selle, ma armastan sind, aga ma mõtlesin, issand, ma valetasin praegu. Nii et ei tasu mind uskuda. Siin oli veel ka... Issand, see ei nüüd nii alvalt... Üks kolmandik meie tänasest vestlusest, vaid ei tasu uskuda. Ei tasu. Me rääkisime ka sellest, kuidas on südameikoon muutnud armastuse avaldamise tähendust. Sest me ka rääkisime. Just, aga siin on veel üks teema, mis Henri on meile kunagi saatnud pärast esimest saadet küsimus. Kas vanemate armastusega on võimalik mitte armastust edasi anda, et jääbki saamatu tühimik? See oli vist küsimus meile pigem või ma ei tea, kas see oli küsimus pigem teile, aga olete te seda kuidagi käsitle. Ei ole. Mul on paar mõtet, keda meile kutsuda vestlema ja keda me tegelikult, kui me hakkasime seda podcasti tegema, mõtlesin, et võiks juba võtta mingi kolmandasse, neljandasse, viiendasse saatesse. Nüüd meil on sujuvalt juba üle 10 saate. Nüüd kindlasti see... Meil on täna 15. saate. Noh, vau. Et kindlasti see lapse ja vanema armastuse teema tuleb ka käsitlusele.
aga mina kuidagi jätaks praegu selle vastamata, kui sobib härrad ja hüppaks kuidagi tagasi Henri ja kunstniku juurde, kuna ma tahan sinust rohkem teada ja ikkagi sellest tööst, mida sa teed, et kuidas sul tunne on, et see armastuse teema laval, kas see on, noh, seda on aegade algusest peale lavale toodud erinevas võtmes, on ju. Aga mis see 2017, 2018, 2019 juba tehakse proove, on ju, uue aasta tarbeks. Kuidas seda teemat praegu käsitletakse? Kas see on pop mingis võtmes rääkida armastusest või see kuidagi on kõrval või mis sulle tundub? Eks see ole üsna selline ajatu teema, mulle tundub, et järjest see nagu tuleb ja läheb mingis mõttes, et ma arvan, et seda ei saa otseselt nagu popiks ja ka nagu mitte popiks pidada. Aga kuidas tänapäeval lähenetakse, võib-olla on nagu huvitav, ma ei taha ühtegi konkreetselt näidet tuua, aga mõte sellest, et nagu kui väikse nüantsi sa saad võtta nagu kogu sellest nii-öelda armastuse ampluaa mullist ja kui väikse nüantsiga saab midagi nagu siis laval korda saada. Aga ma nagu ikkagist nagu mõeldes selle peale, et võib-olla seda väljendatakse kuidagi ka nagu ambivalentsimalt või ja ka teiselt nagu läbi lilled rohkem, et teatris või kunstis on see võimalus olemas ja siis kui see nagu abstraktsemalt väljendub, siis võib-olla vaataja või see vastuvõtja saab sealt nagu oma loo ka sinna juurde veidi panna ja siis seda isiklikumalt see võib nagu puudutada, mis on nagu kunsti võimuses. Saan aru, et Tallinnas on sinu lavaks enamasti Kanuti kild. On tõsi. Ma küsin nüüd sellise julge küsimuse, et kui me vaatame nagu, ma ei tea, Linnateater, Von Krahl, Kanuti kild, et millised armastused on ja kui erinevad nendel lavadel? Oi. Ja see on päris hea küsimus. Kui ma nüüd võin nii julgelt ka vastata, siis ma vastaks midagi sellist, et ja üsna stereotüüpilist, aga et võib-olla Krahli armastuse avaldamised on sellised kirglikud ja punk suhtumisega ja üsna jõulised, siis Linnateatris võiks vaata ja võib-olla armastuse kõige ehedamal kujul ära tunda, sest et ta on seda kohanud ilukirjanduses mingites nagu teistes kunstivormides ja võib-olla see väljendub seal ja et armastus selline ongi ja või et ta on seda nagu legendidena kuulnud ja kuskilt lugenud ja aga mitte ise tundnud veel või see nagu ei ole Linnateatri puhul minu mõelest oluline. Ja siis Kanuti kildi saalis sa vaatad etenduse või selle aktsiooni ära ja sa ei pruugigi, sulle ei pruugigi kohale jõuda nagu kõige otsesemate meelte kaudu, et see, mida sa seal lava peal, mille tunnistajaks olid, see oli tegelikult armastusest. Võib-olla sellise nii-öelda variatsiooni pakuksin minu. Siin kohal ma ei tahtnud teha ülekohut ühelegi meile asustele. Ma arvan, et sa ei teinud ka. Jaa, absoluutselt. Aga kuidas või? Ei, ma hakkasin lihtsalt küsima ka seda, et kas sinu loomingus on üldse, kas armastusel on üldse koht sinu loomingus või ta on teema nagu iga teinegi? Ta on pigem selline mingi metafüüsiline liin selles. Ma nagu liiga tihti ei seda otseselt ei väljenda oma tegevuses küll, aga ma mõtlen selle peale iga kord küll, kui ma mingit protsessi nagu läbi teen. Ja võib-olla ka siis sellega seoses, et nagu kui palju nagu seda doseerida sinna, et see võib-olla nüüd korraldub, et kui Veiko enne mainis seda, et kas vahepeal saab nagu armastusest küll, et mulle tundub, et ma vahepeal mõtlen enda tööde puhul seda, et kui tuleb mingine selline liiga nagu see on küll okei sõna, et nagu imal, et siis ma tunnen, et äkki seda armastust on doseeritud nii-öelda nagu lavakontekstis, siis võib-olla sinna liiga palju ja tasuks natukene veel mõelda. Aga kas see on hirm selles, et äkki on liiga ilus või? Ka seda või siis, et äkki on liiga loogiline,
ja lihtne. Sest et mulle ikka meeldiks kangesti läheneda mingit, et seal on veel 100 metafüüsilist liiniga lisaks sellele, mis ma siis ajan. Aga miks see või olla ilus ja lihtne? Kindlasti võib, aga mitte minu puhul. Või et ma hindan selliseid, ütleme siis otsekoheseid kunstnike inimesi küll, aga ma ei ütleks, et see oleks nagu minu käekiri. Aga kas mõni, kas nagu armastusfilme vaatad või? No, need on hästi erinevaid. Jaa. Aga milline oleks see sinu ideaalne armastusfilm? Viimati ma vaatsin ühte üsna, ma ei tea, ühte seda Rootsi dokfilmi, Modern Theory, Swedish Theory of Love. Jaa, ma vaatsin seda. Jah, ja siis ma mõtlesin selles käsitluses, et kuidas seal nagu armastust käsitletakse. Ma mõtlesin selle peale päris siis ikkagi nagu järgi. Ja kui ma pärast mõtlesin, et mis filmi ma vaatsin, siis ma ütleks endale, et ma vaatsin armastusfilmi, sest et see oli seal tõesti nagu kesksel kohal. Aga kui mõelda niimoodi žandriliselt, Siis tulles selle Rootsi filmi juurde tagasi, et mis mõtetega sa saad lahkusid pärast seda vaatamist? Kuna ma ikkagi endale peeglist otsa vaadates näen sealt meesterahvast, siis üsna sellise nagu kasutu tundega ma tulin sealt filmist välja. Ma pole näinud. Ma olen ka vist näinud poolt või natuke rohkem, et ma tean, millest ta räägib. See räägib, kui ma nüüd hästi nagu mustvalgelt kokku võtan, siis sellest, et kuidas naised on iseseisvad ja meest põhimõtteliselt otseselt nagu polegi vaja ja piisab ainult nagu nii-öelda siis nagu järglaste saamiseks nagu doonorlusest. See on üks aspekt ja teine aspekt sellest filmist on see, et kuidas seoses sellega pole nagu ka sellisel nagu perekondlikul süsteemil enam tähtsust, sest et nagu edukuse tõttu ei vaata need persoonid enam nagu tagasi oma vanemate poole ja nagu inimesed jäävad järjest üksikumaks. Mm. Et see on üsna selline, et jah, nagu erinevate teooriate poolest oli see nagu väga põnev vaatamine. Ja see ei ole, seal ei ole kindlasti nagu, see ei ole selles mõttes nagu romantiline või kuidagi armastusega seotud vaatamine. Aga kui tuues just selle nagu, mis ma ütlesin, et Kanuti Gildi saalis vaatab inimene etendus ära ja ei pruugi algus arugi saada, et see võis olla armastusest, siis selles filmis, kui ma nagu tagantjärgi mõtlesin, siis see, et see oli film armastusest on ikkagist jäi mulle nagu meelda. Aga see sinu lause, mis sa ütlesid, et sa kardad, et või noh, et see hirm, et äkki on liiga imal või, nii. Või ilus või see, kas see on kaitsega millegi eest? Ehk et nagu see, et ei oleks nagu et ei oleks liiga ilus, et kas see on kaitse kuidagi, kas ma äkki ma saan sust liiga palju teada? Ka seda ma olen mõelnud selle peale küll, et ja pigem on see kaitse selliselt, et jätkuks mingine jätkusuudlikus. Ma ei taha kunagi ühegi projektiga või asjaga lõpuni ära öelda, et nii, sest et kui ma nagu oma mõttega jõuaksin sinna, et nüüd sai see öeldud, siis ma ei tea, kas ma nagu tahaksingi järgmist protsessi enam alustada. Kas see on hirm, et kunstnik sinust saab otsa ja peab kuskile mujale liikuma? Võib ka. Jah, alateadlikult võib-olla küll. Sest et kui kõik saab öeldud, et miks siis nagu... Või miks siis uuesti minna sellesse protsessi midagi just kui ütlema, asuda. Ühtpidi, jah, võib-olla veidi kardan küll. Aga mulle nagu meeldib jätta see hetk selliseks, et siit kohalt lause jätkub ja siit kohalt. Või mõte jätkub ja siit kohalt mõte jätkub. Mingi hetk. Kas sa elus oled teinud armastuse nimel imalaid asju või väga emotsionaalseid asju või kuidagi käitunud väga hullusti või väga suurelt? Või? Jah, olen ikka küll ja tagantjärgi mul on selle üle ainult hea meel. Ehkki siis vahepeal võis küll tunduda, et näiteks inimsuhetes, et juba teatud inimestega on nagu suhted väga stabiilseks loodud ja siis ühel hetkel kui just kui hakkas üks uus mõte kummitama, siis mõtled, et kas ma nüüd nagu romantika või armastuse nimel põletan kõik sillad, mis sellega kaasnes ja võtan selle teekonna ette selles suhtes, mida mu süda tunneb. Ja väga hea, et nii tegid. Ja. Aga neid hetki ka on olnud. Need on olnud päris sellised. Ja siis on küll see
magamatus ja selline poeg nagu ärev olev ja millelegi muule mõelda ei saa. Ma ütleks, et see selline romantiline stress on vahepeal väga tervitatav. Millal sa viimati armusid? Tahaks öelda, et hiljuti, aga... Aga see hiljuti oli rohkem mingisesse situatsiooni koos mingite inimestega, mitte otseselt kellessegi persooni. Et võib-olla see keskkond pluss teatud kombinatsioon inimesi. Selline tunne nagu oleks vestlusega alles alustanud, aga me ei pea veel lõpetama, sest mõttes, et me ei ole üldse piiritletud saadete pikkustest ja asjadest. Me vabalt võime. Täitsa veel sellise mõistliku ajajoone sees. Ma tahtsin midagi veel küsida. Üks asi oli see... Ja ma ütlesin, hästi! Ma tahtsin üks hästi lolle küsimuse lõpus küsida, et milline oleks sinu unistuste abielu ettepanek? Meil just sisenes stuudios üks mees tänavalt. Ja? Kas otsustas ka küsimusi küsida? Jaa, ta tahab saata meie kaas saate, kui ta nii on Vallo Täht. See on siis niipidi, et mulle tehakse. Ei, ma tegelikult mõtlesin nagu seda, et kui sina teed, et kui me rääksime nüüd tegelikult kogu sellest teemast, et kui palju on seal emotsioone ja sellised asju, et ütleme, et kui sa teeks abielu ettepaneku, siis ja vaatad nüüd ennast kui inimest, siis millises vormis, milline see võiks olla, olles ise veel ka etenduskunstnik. Just. Olles ise etenduskunstnik, siis nii-öelda nagu tööalases kontekstis ma seda igaks juhuks ei teeks. See oleks jälle üks nendest, mida ma... mis võib olla lava kontekstis mõjuks liiga lõpetatud liigutus. Jah, ma otseselt ei ole sellel teemal kunagi fantaseerinud, aga mingised stereotüüpilised klišeed ikka löövad pähe. Ja, aga kuna ma olen hästi space ja site sensitive tüüp või nagu hästi ikkagi nagu kohaspetsiifilisus on minu jaoks oluline, siis ma mõtleksin selle õige hetke tabamise peale vastavalt nagu keskkonnale mu ümber. Ja kuna mind pigem tõmbavad sellised külmemad ja tühjemad ja inimkaugemad lokatsioonid, siis kui ma satuks oma kaaslasega kuskile sellisesse kohta, kus mitte mingi muu informatsioon meid just kui ei häiriks ja seal ei oleks kedagi rohkem ja seal nagu ei oleks ka mitte mingit muud infot ja olekski selline heas mõttes totaalne vaakum ja selliselt puhtalt lehelt tulla nii tähenduslike sõnadega võiks olla päris minu teema küll. Kosmoses. Kosmos oleks ja siis saab veel nagu gravitatsiooni kaotada, sest lihtsalt õhku tõusta ja kas siis nagu kokku plahvatada. Mõtles oleks päris lahe. Sest kõnid äkki kaob gravitatsioon ja... Veiko, kas sa teeksid muusika sellel? Aga sellel on raske teha muusikat selles mõttes, et see oleks mingi selline... See ei peagi kerge olema. Ühe... Teate, mida aeg edasi seda raskem on üldse igast asja teha. Nii muusikat kui kirjutada... Võiko oleks tagasi tunnelisse. Ma läksin tunnelisse tagasi. Ma just maadlen praegu erinevate kunstiprojektidega, sest see on nagu normaalne Eesti inimene, kes on suutnud endale võtta 3-4 erinevat kunstiprojekti korraga ja siis saab päeva lõpuks aru, et ta lihtsalt kõnib oma seal tunnelis ja loodab, et tuleb see gravitatsioon ja kisub ta sealt maast õhku. Mis sul seal pusa peal kirjas on? Love ja peace. Peace. Mm-hmm. Ma lugesin space alguses, tõgi kui su käsi oli ees. Kuulge, mina tahaks küll lõpetada selle vestluse. Lõpetame ära, jah. Henri mõttega. Et ükskõik, kas see on siis abielu hüppamine, abielu sisse hüppamine, abielust välja hüppamine, kohtumine, armumine, välja armumine, et seda teha sellises kõige võimalikuse vaakumis, tähetolmus või universumis, nii et see on meaningful, tähenduslik ja et kõik osapooled on kohal, see kuidagi kõlab hästi. See kõlab kõige ausamalt, kõige osapoolte jaoks. Kellel on soovi meie tegemise toetada, siis minge palun veebilehele patreon.com/armastusest ja
Kuulake sealt meie erisaateid ning toetage meid või siis jälgige meid sotsiaalmeedias, Instagramis, Twitteris, Facebookis ja rohkem neid kohti ei olegi tegelikult. Koduleht on ka armastuses.com ja meiliaadress tere@armastuses.com ja nüüd mul on küll tunne, et me võiks minna sinna kaotada gravitatsiooni ja minna kosmosesse ja öelda üks sellel. Aitäh! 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 Ja aitäh, Henri! Me oleme oma Telegramist ka saanud nüüd kaugemale. Sinised südamed on ka vahepeal saadetud. Vaatame, kas nad tulevikus muudavad värvi. Ilusat sügist kõigile ja mõnusaid kõikvõimalikkuse hetki.